viens pas ici consoler tes douleurs, je viens plutôt mêler mes soupirs à tes pleurs. Prenez bien plutôt part à la commune joie et goûtez le bonheur que le ciel vous envoie, madame. Autre que moi n'a droit de soupirer. Le péril dont Rodrigue a su vous retirer et le salut public que vous rendent ses armes à moi seul, aujourd'hui, souffrent encore les larmes. Il a sauvé la ville, il a servi son roi et son bras, valeureux mais funeste qu'à moi. Ma Chimène, il est vrai qu'il a fait des merveilles. Déjà ce bruit fâcheux a frappé mes oreilles et je l'entends partout, publié hautement aussi brave guerrier que malheureux amant. Qu'a de fâcheux pour toi, ce discours populaire. Ce jeune Mars qui loue a su jadis te plaire. Il possédait ton âme. Il vivait sous tes lois et vantait sa valeur. C'est ton aurait ton choix. Chacun peut la vanter avec quelque justice. Mais pour moi, sa louange est un nouveau supplice. On aigrit ma douleur en l'élevant si haut. Je vois ce que je perds quand je vois ce qu'il vaut. Cruel déplaisir à l'esprit d'une amante. Plus j'apprends son mérite et plus mon feu s'augmente. Cependant, mon devoir est toujours le plus fort et malgré mon amour va poursuivre sa mort. Hier, ce devoir te mit en une haute estime. L'effort que tu te fis parut si magnanime, si digne d'un grand cœur que chacun à la cour admirait ton courage et plaignait ton amour. Mais croirais-tu la vie d'une amitié fidèle? Ne vous obéir pas me rendrait criminel. Ce qui fut juste alors ne l'est plus aujourd'hui. Rodrigue maintenant est notre unique appui. L'espérance et l'amour d'un peuple qui l'adore, le soutien de Castille et la terreur du mort. Ces faits nous ont rendu ce qu'ils nous ont ôté, et ton père, en lui seul, se voit ressuscité. Et si tu veux enfin qu'en 2 mots je m'explique, tu poursuis en sa mort la ruine publique. Quoi? Pour venger un père est-il jamais permis de livrer sa patrie aux mains des ennemis? Contre nous ta poursuite est-elle légitime? Et pour être puni, avons-nous part au crime? Ce n'est pas qu'après tout tu dois vous épouser celui qu'un père mort t'obligeait d'accuser. Je te voudrais moi-même en arracher l'envie. Ôte-lui ton amour, mais laisse-nous sa vie. Ce n'est pas à moi d'avoir tant de bonté. Le devoir qui maigrit n'a rien de limité. Quoique mon cœur, pour lui, contre moi, s'intéresse, quoiqu'un peuple l'adore et qu'un roi le caresse, qu'il soit environné des plus vaillants guerriers, j'irai sous mes cyprès accabler ses lauriers. C'est générosité. Quand pour venger un père, notre devoir attaque une tête si chère. Mais c'en est une encore, d'un plus illustre rang, quand on donne au public les intérêts du sang. Non, crois-moi, c'est assez que d'éteindre ta flamme ne sera trop puni s'il n'est plus dans ton âme, que le bien du pays t'impose cette loi. Aussi bien que crois-tu que t'accorde le roi? Il peut me refuser, mais je ne puis me taire. Penche bien, ma Chimène, à ce que tu veux faire. Adieu, tu pourras seul y penser à loisir. Après mon père mort, je n'ai point à choisir.